Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nchini ya matokozo ya kuru chomene kwa presidenti wa YouTube kwa rais wa mamlaka ya nao wa presidenti. Nchini kuru kwa principal ipeleke nchini kwa vice president kwa tangazo la ona MP ya Msimanofu kwenda nchini kwa Senate General na wakunegi wose, state wose, region wose, district na konstituency mabadera, makanisa vitu, wakuna kukukoreo kamana wote na gani kutao, na wakumarebe wote wanazombele ya kusisia. Na kwamba manaone wa president vitu, chifuma manakoma wose tete wa kinataka kukunimoza, warani ni kwa wakanutati. Wasana mwana wakuna kukamana ili Yohani Mfuni, Yohani gani? Mfuni, Yohani wabanakaza wana wengu, wewa kanyana banso ni jani. So no, namba ya wanu kuya wakabena banso September mula kapara mingi mula kachana, wati? Yaka namba 2 kachana. So ina kwa kila munu kiwe, kama munu kiwe, Bali kachimbicha ndui ya mbena kuda. Bali kachimbicha chande mbena kuda. Kama tama ya hundi, zitalani soni mkemasi, kisitani, chanui, chanui, kuduka. Bali na kuwa nyake, sila pekani jichanda. Kujimbicha yake, kujimbicha katano, Wemulamu wa mtume, kamasari na kwa yake, sila yake na mazari yake. Mulamu wa mzuzu, kazi kuchani kwa yake. Mose kuna manu makaruo wati ndani cha tuneko kidogo za moyo ile chidugo ngamba kwende tena kazenga mishipara bora imacha bora sababu kama hizi kama kusha ni
ya presidenti la yoyembeba mbelanda yoyecha bali euro na nyamata mapenenga mchirangwa wapenaneni nyongo zose a presidenti na nyamata wana alipokea mafoti ya nani mchirangu watambeze ni mahoisha na euro euro na nyamata Hadi ya waka
Kachimba mavota kumbula pelise kachimba chidumba kachimba ni wawila moya ana mafondo kwa manawili msamahati amene muli pano Nchende zimene kwa candidate wathu walemekezeka Dr. Matthews Chinongo Ntumbuka Nchende zimene kwa secretary general wathu Nchende zimene kwa vice president athu chigawo chino chakumpoto Nchende zimene kwa members onse central committee ndi NEC amene muli pano Nchende zimene kwa regional governor North South ndi mawonse aku North South region komanso aku North director amayi director anyamata ndi tonse aku region Nchende komanso ife tonse aku district ulemwano aku constituency ulemwano anyamata akonalo ulemwano mayi Dr. Chinongo Ntumbuka ulemwano komanso tonse amene apanga magulu osiyanasiyana anyamata ndi asungwana monire monse oleole ine ndabwera mwanya uno kudzampereka mwana wanu kuti mumvotere pa Tuesday pano anthu akuno Group Central ndinu odala kwambiri munabereka mwana wanzeru kwambiri mwana amene imi odidala mazano munamphunzitsa nokha sukulu akhale ophunzira mwana amene chifukwa cha kuphunzira kwake ndi ukadaulo wake ndi luso lake anapatsidwa maudindo osiyanasiyana ma companies ma businesses ma organization osiyanasiyana wagwira ntchito na business akuno Malawi komanso ma organizations na business akunja wapanganso ma business ake iyeyi walemba anthu ambirimbiri ntchito iyeyi wagwira ntchito zambiri zachitukuko kwawo kuno Group Central komanso iyeyi anali bwenzi anyamata ambiri akuno Group Central iyeyi ndi munthu okhazikika wa nzeru zake wa ukadaulo wake wa luso lake wopatsa wodzipereka munthu wodekha pochita zinthu simungapezenso munthu wabwino kusangana ameneyi ayi ine mmene ndapita ku general election ya 2025 ndidawunika Malawi yonse ino kuyang'ana amalawi ophunzira bwino kwambiri amalawi anzeru aluso kwambiri amalawi odziwa kugwira bwino ntchito okonda dziko lako nasankha wolemekezeka Chinongo Ntumbuka kukhala radimika moti dziko la Malawi likadapindwa nawo kwambiri wangati vice president koma 2020 kubwera tidzapanganso chimodzimodzi dziko lidzapindula kwalero tili masankho pa Tuesday mwana wanuyi mumvotere kukhala member of parliament wa dera lino ine ndilankhule ngati an economist mkulu mmodzi mwa Malawi amene ndaphunzira zachuma ndi chitukuko komanso ndadzigwira zachuma ndi chitukukozo pokhala gavana wa Reserve Bank ya Malawi pokhala mkulu wa Malawi government okhudzana ndi chitukuko chonse cha dziko lodukira ndi malemu ngatafuto kondwe amene amadziwa ndi amaphunzitsidwa nkhani zachuma ndi chitukuko ndikuwuzeni izi boma la Rumphi ndi boma limodzi number 1 lodala kwambiri dziko la Malawi ndi boma limene lili lodabwitsa mukatsetsereka ku Rumphi East muli minyanja kumene koja kukhoza kukhala ma project aja fish catch farming muzipanga nsomba zambiri kumene koja
mukoza kukhala mahotela abwino kwambiri anyamata akusowa ntchitowa ndikupata pesa mahotela kukagwira ntchito mahotela kumene kuja malo bila kujoni panyanja ya Malawi pali mafuta kumene paja tikoza kupata ma-refineries ndikukhazikitsa ma-refineries panyanja paja mbali ino ya Lumbi anyamata awa mamuna azinda ku Middle East wagwira ntchito migodi ya mafuta ndinawo kokuno kwezituma paka kumene kuja mukamabwera mu mtundamu boma la Lumbi ndi limene lili nthaka ndi chombe chabwino kwambiri mumalima zilizonse kunoko mpunga umakulolani chinangwa chimakulolani chimanga chimakulolani kandi kopi amakulolani ngoji zimakulolani chinangwa chimakulolani mtedza amakulolani kuno mukoza kulima chilichonse chene mungafune chatikuda ife Malawi ni utsogoleri wokhazikika wa ukadaulo ukonzenso ulimi wathu kuyambira kolima kumisika zizilipatsa ndalama zambiri mwana muli naye uku mukamabwera mtunda mufika kunyika malo ochititsakanso wodabwitsa kwambiri dzilonse la Malawi ndikhanisopo palendo zikhoza kuyika mahotela abwino pene paja magofukonse abwino pene paja ndege zikhoza kumaterapo mbaja anyamata kumapeza ntchito zawo pene kuja zankhanikhani ntchito sopo palendo kumabibweretsera ndalama zambiri zakuno ku Lumbi boma la Lumbi mukapita kuunduna wa zamigodi mukapeza kuti ndi boma lokhalo Malawi muno pamene paliponse waponda iwe pansi pake pali migodi inuyo muli migodi yambiri kuno muli ndi coal kuno muli ndi golidi kuno muli ndi graphite kuno muli ndi miyala ya mtengo wapatali kwambiri pasiposepa ndinu olemera kwambiri anthu akuno ku Lumbi ndiye mukandifunsa ine ndabwera dzulo muno mu Lumbi ndimayendayenda kuwafunsa anthu amuno mu Lumbi kodi anthu akuli chani za umoyo wa anthu ndapeza kuti anthu ambiri akuno ku Lumbi akulira anyamata ambiri akudalibe ntchito anthu ambiri amabizinesi akudalibe zawo sakuyenda mipamba alibe anthu ambiri akudagala zikukwera mtengo enanso akulira nkhani ya misonkho enanso akulira kuna bizinesi zawo sakuyenda enanso akulira zambirimbiri misika sikuyenda zomera kudandaula ena kuti zipangizo zawo imisaku zipeza munthawi yokwanira anthu ambirimbiri kuno akudandaula misewu ndiyosakhala bwino mabriji ndiwonongeka zipata osakhala bwino masukulu osakhala bwino mavuto nganandi chomene kuno kuno ndiye kudabwitsa kwake boma lolemera kwambiri ndi zinthu koma anthu ake osauka kwambiri ovutika ukafu chimene chativuta ife kwambiri Malawi muno nchoda kuti takati kusankha atsogoleri amene sanalithandize dziko la Malawiya kaya ndi atsogoleri a dziko komanso atsogoleri ngati ma MP timasankha amene samatithandiza kuno ulendo uno tisapange mistake iyayi ulendo uno tisankhe mwana wanu Dr. Matthews ulendo uno tisapange mistake iyayi tikafuna kuti zinthu zisinthe muno mu Lumbi Central amene tingathe kumusankha ndi mnyamata wanu ameneyu amene kwinako amamudalira wagwira ntchito zabwino zapamwamba zikuluzikulu abweretse ukadaulo wake augwire kuno ku Lumbi Central asinthe Lumbi Central ikhale yabwino ku nyumba ya malamulo ku parliament pano akukambirana za budget ndiye ndimakafukutula mbudgetimo ndakayang'ana mpamalo pa Lumbi ndapeza kuti anthu akuno ku Lumbi budget akupatsani 41 billion kwacha ndalama imeneyi 20 billion kwacha ndiyopita kuma constituencies akuti 5 billion kwacha constituency iliyonse ndalama zake ndi 41 billion kwacha zonse pamodzi zobwera kuno ku Lumbi njira ndidabwitsa ine ndidayang'ana maboma ena apatsidwa ndalama za nkhaninkhani ena times 2 zimene nyo mukulandira maboma ena ndalama zambirimbiri ina kuno ku Lumbi akupatsani ndalama zochepa pambene ndiyakunafunsa ndi chifukwa chani misewu ya ku Lumbi ndiyosakonza
silinavonzese wakapita kunyika chikwachani amakumana ni ndalama ndi chikwachani mapriji nasavonzedwa amakumana ni ndalama ndi chikwachani zipangizo za ulimi zikapitira wina aliyense amakumana ni ndalama ndi chikwachani masukulu enalosakonza amakumana ni ndalama ndi chikwachani mapriji enalosakonza zipatala amakumana ni ndalama mukufunika anyamata amene apite kukoma akapanda demand kuti akuti Rumbi tisadya ndalama zokwanira. Uyo mose muchinavuta timakhala ndi mayesi bwana boma likangoti kwatsani 41 billion angogomera kusengera kukhala pansi tonseto ndi ndalama yochepa imene singathe kuthandiza kutukula boma la Rombe. Chotero pa Tuesday pano mukasankhe mwanzeru, mukasankhe mwana wanu amene anthu azikachita naye mantha akaonetsetse boma la Rumbi musaka paipiti likulanda ndalama zochuluka zokwanira zipangizo za ulimi zizibwera mu nthawi yake zokwanira akonze nkhani ya misika, akonze nkhani ya misewu, akonze nkhani ya zipatala, akonze nkhani ya masukulu, aonetsetse ntchito za makwezi na mwazi nyamata akakoketa kampani wopanga mafakitale wopanga mikodi wopanga mahotelo otukula boma lino la Rumbi likhale lontokoka. Chotero ine masanano nabwera kudzakupatsirani mwananu yemweyi munabereka nokha mwanayi munabereka nokha, mwanayi munaphunzitsa nokha. Ndi nthawi yanu tsopano mumpotere athandize kusintha boma la Rumbi, athandize kusintha Rumbi Central ikhale yabwino. Ena wamwe ayesa akanika kutukula boma lino mundi nthawi yoti mwayese olemekezeka Dr. Matthews Ntumbuka athandize kukonza boma lino la Rumbi komanso kuno Rumbi Central ndi kuno kuborero. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.